Dushi dia pa bo unda ku por ta. Nos ta lokal. Presidente di VRA ta sali den media pa pone su puntonan dilanti i ta bisa entre otro ku seguronan ta trese konfushon dor di ta pasa riba leinan di tráfiko i ku tin hopi burako den lei ku por perhudiká e pais. E presidente di VRA, Thomas Ruiz, a lanta para i a bisa ku lo sulenan ta kontradesí otro. I mester tin mas klaridat esaki relashoná ku aksidentenan di tráfiko i leinan di tráfiko. Nos ta keda lokal òf no, nos ta bai internashonal bon esaki lokal tambe, extreme weather si. Nos ta tende hopi den e dianan aki extreme weather news persistente den notisianan, reportsnan. Nan ta papia di extreme waterfall, extreme winds i extreme earthquakes. Laga nos yam'é un highlight. Nos tin pone un highlight riba esaki. Laga nos pone un spectrum beam highlight riba dje. Ariba e heat wave nan ku nan ta papiando di dje aki na China, Merka i Europa ta tumando lugá. I manera mi a bisa mainta, I mean summer ta summer, pero sientífikonan ku ta studia datanan aki ta bisando ku ta imposibel ku summer heats por a ever yega na e nivel di kalornan ei. Aki for di e report di e World Weather Attribution, e WWA, e ta, nan ta bisa e ta skandaloso pa wak e sifranan. Nan ta kompará e datosnan di modelonan di anterior ku CO2, sin CO2, plus ku El Niño, sin El Niño, etcétera. I ta bisa ku e gradonan ta spantoso. Hagel fuerte, por ehèmpel na Italia, i biento fuerte den área nort, pero tambe kalor fuerte, 48 grado den área sur. Na China tambe nan ta registrá riba 50 grado i na Merka, komo tambe den Europa. Sientífikonan ta bisando ku el a yega einan definitivamente ta e echo ku nos a overwhelm e mundo, nos a temper kuné, nos a, ya, pasobra ku siensia ei no tabata posibel ku e grado Celsiusnan aki por tabata asina halto. I ke ta e efekto di kambio klimátiko esaki ta, i ta bisando ku tur siudat riba mundu mester mester ta prepará mas mihó pa deal ku e kayentenan nobo i ku siudatnan rònt mundu mester kuminsá adaptá awo. Heat resistant homes, create cool centers for people to find shelter and find ways to cool cities, including planting more trees. Nos ta bai Israel, protesta masal ayer anochi na Israel debí na e reformanan di lei ku ta eliminá e poder di huesnan. Mayoria siudat tanksnan a subi kaya pa spuit e hendenan ku tabata demostrá demostrantenan. I mi tin esaki den Operation Cookie Monster. Sí, mas detenshon a kai. E biaha aki a desmantelá un ret na Brazil i aki a gara e kabes ku ta un hulandes ku ta biba na Brazil, un hòmber di 32 aña ku ta usa e Genesis Market unda e ta bende data i profil di hende ku a wòrdu hòrtá, email adrès, etcetera. Asina tin 12,000 kaso di hendenan ku nan a pèrdè tur nan informashonnan digital dor di e robonan aki. Si bo kier sa mas, bo por check riba nu, nu, check nu, check my hack e ta riba internet i asina bo ta wak si bo tambe por ta den e lista. Mi ta bai New Zealand, mi sa si ayera nos a papia di esaki, pero esaki ta un kaso. Sa aki e minister, e minister di New Zealand ku ta Koe metro be gai kina? E yama Kiri Alan. Kiri Alan. Sí, ta minister di Hustisia. Imaginao, minister di Hustisia na New Zealand a wordo gará burachi tras stuur despues ke el a causa un accidente. Despues di tur e drama aki el a para einan i wara e polis i asina nan a hasi su chekeo riba dje, nan a hasi un detenshon tambe riba dje. Pero bon, ya, no mucho rato despues el a anunsia tambe su retiro komo minister. Dus esaki, e kaso aki di burachi strai stuur i kousa aksidente a pone baha komo minister di biaha. Na Merka, ful un estado a hiba Texas. Dus a hiba, dus na Merka anto hibando ful un estado korte, estado di Texas, sorry. Ministerio di Hustisia Merikano ta kuminsá un kaso kontra di estado di Texas. Esaki tin di ber ku 300 meter largo di muraya, manera un grens, pero ku ta drif riba awa. Increíbel. Dus aki decidí di pone un muraya ku ta manera, bueno, eigenlijk nan ta yam'é un muraya, pero si bo wak bon e no ta un muraya, pero nan ta Nan ta trat'é manera un muraya ku ta kore duars den e Rio Grande. Dus nan ta bisa e ta forma peliger pa tráfiko di Rio Grande. Pero e gobernador a skibi un karta pa Joe Biden bisando ku e no ta aseptá ku nan ta lanta un kaso kontra Texas pa hasi esei, paso nan ta kumpliendo ku e e Operation Lone Star, kual ta pa tene mas tantu imigrante pafó. Nos ta bai Noord Korea, nan ta bolbe manda raket, esaki ta pa risibí un submarino nuclear mericano. Wel, mester bisa ta prome biaha den mas cu 50 aña cu Merca ta den Asia cu submarinonan nuclear. Esaki ta historico. Pero Noord Korea no a wak e chance, of no a wak e chance pa na asina nan saluda nan, yama nan bon bini, pero nan haci e cu algun raket di a largo distancia y laga nan cay den lama. Ya, kisas parte di intimidacion. Otro kinan pa finalisa mi tin e news aki, Alex. Ayer nos a papia di dje mas tanto e tin de ber cu e letter X. Elon Musk a bin cu su cambia Twitter pa X. X ta un di e letternan cu tin mas trademark riba dje na mundo. Hasta mi pushi mi a yega yama e X un tempo. Mi ta tin un cacho tambe cu yama X. Pero den e mundo comercial, wel den e caso di Elon Musk, e tin SpaceX, y awor Twitter tambe ta cambia pa X, X, X.com. Ta bien fu cu bo e detaye aki, na Merca tin mas di 900 trademark registration cu ta cover un wide range of industries, y aki ta caminda cu Elon che, ta bay haya su mes cu casonan pa defende su mes den futuro. Esaki por ta hasta inclui cu Meta y Microsoft, cu ahora tin Xbox y bo tin Meta X, nan tambe tin un X en Dus tin varios di companianan cu tin e X e patenta. Tambe tin e letter E, dus tin proper rights. Trademark attorney is abogado Josh Gerben a bisa ayera. There is 100% chance that Twitter is going to get sued over this by somebody in the near future. Esey ta nos news update, awe den nos Cool FM news update. Right here, riba Cool FM, Alex. Boom. Take it over. Danki. Te vai Jen. Medio aumenta. Sta di manera ken ku tata ex anto? Push kachó. Well, mi ta tin un kachó ku mi yama ex. Exo. Pues ahí va. I bo ex, i bo ex. Ah, no, ya tu gente un ex tambe, riba dje. Ja. Bo ex. Y London mes tan tiki mas creativo que ex, eh, so, un hende manera di business grande asina que bo ta busca un compania pa cambia, un bo busca un pa bo si tin tanto trademark rond di dje prome que bo bay anuncia un logo di dje.